Sandamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiyithenjiwe molweni. Size nelizwe elifutshane lenkuthazo namhlanje ebomini bakho. Siyakholwa ukuba usahamba noYesu Kristu ebomini bakho. Kwiingxaki odibana nazo unoYesu Kristu. uYesu ke ufuneka simfumane njani? Uhamba ngokholo, ungahambi ngokubona. Ngathi uma ubona nje izinto ezenzekayo empilweni yakho utyhafe. Hamba ngokholo, hamba ngalesi sithembiso ezilapha eBhayibhileni. Themba ezi zithembiso zikaYesu Kristu azithethile apha eBhayibhileni. uYesu Kristu akafani nawe ke, semazi. He is not a man, he does not lie, he does not lie. Mna nawe singathetha sisihamba izithembiso zingenzeki, andithi singabantu siphela kwinyama. uYesu ke yena ke akanjengathi, kodwa akafane nathi, akakho umntu ofana naye kulo mhlaba. Wow, uThixo uthando, unothando uYesu, ulungile uYesu, yomelele ebomini bakho. Hamba naye, hamba naye, journey with Jesus in your life. Ubomi ke into esizokuxelela enye ebalulekileyo funeka uhambe ukuthi ubomi bungumzamo. Ubomi bungumzamo. Acinga fanele uba izinto zizawuba lula njalo. Wena kanye ongekadibane nezi-struggles ungacingi fanele uba ubomi buzasoloko bunjalo. Bona amahlanda enyuka ubomi. Bungumzamo. Kodwa kufuneka wenze njani? Uhambe noYesu. Phakamisa amehlo wakho, fix your eyes to the finisher, the author and the finisher of your faith. Ajonge kwenye indawo, ungabuyeli emva. Ungabuyeli emva. Uyabuyela emva, i-risk, uyarisk. Asiye ku-Hebrews 10, seve ukuthi utheni uYesu ubuyela emva. Hebrews 10 verse 38. Uthi kambe ke yena olilungisa uyakuphila ngokholo. Kodwa ke ukuba uthe warhoxa, urhoxa kwakho kukusuka ekholweni ubuyela emva iphutha. Uthi andiyi kumkhathalela. Verse 39 athi phofu ke nina, athi phofu ke thina asingabo abo barhoxayo baze balahleke. Xa urhoxele usulahlekile wena ke. Ujongene nani? Ne-distraction. Uyazimosha ke ngoku empilweni yakho. Balahleke koko singabo bayakudla ubomi kuba bethembele kuThixo. Ubomi bethu sizabudla ubomi obungaphakathi xa senze njani? Sithembele kuThixo. Kwi-end times masizithathe yonke into ethethwa iBhayibhile, siyithathe siyi-analyze, siyithathe siyi-personalize, siyijongise apha kuThixo. Uvele ukuthi nantsi ndiyayithanda le ethi uthe warhoxa andiyi kumkhathalela. Make sive kwi-NLT le. NLT izawuxelela iindawo ezimnandi, izawucacisela. Ithi i-NLT, and my righteous ones will live by faith, but I will take no pleasure in anyone who turns away. Kazukholiseka, akawuyithanda loo nto leyo. Into ethi into yokuthi xa ubuyele emuva you are on your own. Kanti xa unoYesu unaye. Soza kulahle, soza kushiya uYesu Kristu. Sijonge ke ngoku izinto ezintle esizifumanayo ngokulandela uYesu Kristu. Inzuzo, into oyizuzayo. Mhlawumbi wena uzawutsho uthi nje intoni enza izuzayo ngokulandela uYesu Kristu. Ndimamkele ke ngoku, umamkele ke ngoku sisidalwa esitsha. Uninzi oza kuzuza uYesu Kristu. Kufuneka ke ngoku ke wenzeni?
umthembe. Mama, ungathembi omunye umuntu, uthembe yena kakhulu, thembe ilizwi lakhe kakhulu. Livuka ukuthi uthini na-ke ngoku ko-Isaya 61 verse 7 uthi ngoku kuwe into ozayizuza, umvuzo wakho khona, umvuzo kukholo lwakho. Uthi esikhundleni sodana kwenu niyakuzuza ukuphindiweyo, esikhundleni sehlazo baya kumemelela ngesahlulo sabo. Ngakho oko baya kudla ilifa eliphindiweyo ezweni labo, baya kuba novuyo olungunaphakade. Wabona zonke ezi troubles, uthi ungena kulena uphuma ungene ngapha, uthi usaphuma ngapha ungene ngapha. Kwezi troubles ezingaka, kwi-double troubles zakho uzawufumana double blessings of inheritances, double of your joy, everlasting joy, everlasting joy, double of the inheritances. Afumana aphindiweyo amafa. Lifa lakho likuYesu. Unamafa amaninzi kanjani ke kuYesu Kristu? Zonke ezikaYesu Kristu zezakho nawe. Ayide uhambe ngokholo, uhambe ngokuthemba iBhayibhile ebomini bakho. Ubomi bakho bungumzamo. Apho ukhoyo ayisosiphelo ezo. Ninzi izinto ezintle ozozifumana ezizakwakha. Into esifunayo ukuthi impilo le yakho mayakheke. uYesu ufuna impilo, ubomi bakho wakheke, be strong ngokuthemba yena. Ungathi wawudibana neziphina nje nezinto zibethe ziqabuze zibuyisele eYiphuta, ubone uYesu ekusindisele abana ngokubona into ukuthi kungcono ngibuye eYiphuta. Ayenzi loo nto leyo, mayenzi. That's a risk. Asifuni uriske ngoba uYesu kuthanda gqithi, ugadile kunjeje. Wafela wena uYesu Kristu. Yoloo nto ugadile ubomi bakho. Esithi ukhuthazanani nitsho into ukuthi ubomi bakho bangathi xa bebetheka ngapha nangapha bacinge fanuba uYesu nguYesu obabethekisayo. Asibethekiswa nguYesu, sibethekiswe impilo yethu nama-choices wethu. Sibethekiswe nayintoni? Sibethekiswe nayi-past yabazali bethu. Kodwa ngoku asingabe sijongene naloo nto ukuthi abazali bethu benze lena nale. Sijongane nazo, sizujongana naloo nto, sizukhonza abathixo babo thina egama laYesu Kristu. Abakhonzi uYesu Kristu ekhona, abakhonzi. Ngaphandle kwaYesu Kristu sizatsala nzima. Akufuneki ke utsale nzima, kufuneka umamele le nto esithethayo, ngoba sinantoni? Siyayazi into esithethayo, siyakusindisa, sikukhathalele.